Cardela, Haramon niya to. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadakla. Alright, mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Haramon niya to kunyang pong aldaw na ninin Miyerkules. Wednesday is today, as Wednesday. Petsa 18 mga tugang sa bulan kan Pebrero 2026. Yan, nasa loob pa ng Feb Ibig Month. Pwede pang umabol sa mga dinakadisponer kang pitsa 14. Ako pa sa nalingkod, Mardilada yung iba sa Ditsana Perotian. Iba na po kita hanggang 12 o'clock para po sa mga dagdag pa mga istorya, mga pangyari sa palibot. Bulos ka ng impormasyon na magali po sa luwas sa pagigan Mega Force Patrol. Sa padagos ng pangangalap ng mga istorya para may balangibog sa banwaan asin ang pukawan ng mga turog sa pansitan. Siyempre yaon dyan ang eno sa muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita, dyan po sa 3rd District. Sa 1st District, Lagadi, Santo Domingo Tutiwi, and vice versa. Pading Jomar Bien, bantang yaon man sa Kapitolyo kaya sa City Hall, si partner Al Armario, asin sa mga istorya na nakakalap niyo dyan sa sur na party kan Ciudad ng Legazpi, sa mga barangay po dyan na nakalukar dyan. And then syempre, Baby Angel Mustasa sa Regional Center Site, asin sa Legazpi Port District. Bantang yaon duman sa Darga area si Joshua James Bino. Ang bunso, Karen Ala, yaon po sa Kapitolyo Provincial, asin sa mga opisina na niyaon po dyan sa Legazpi kaya sa Old Albay District. Si Boy, medyo may pigmamati sa muyang piloto sa mobile. Ang mata ng DSGB sa kalsada. Yan, get well soon, Daddy Boy. Lado technical, siyempre, Chief Ramir Tanay. Ang padagos na naganda para sa laban. Yeringwan, Jerome Nico Martinez. Diyan po sa DSGB Social Media Department. So, yan pong IT. At yung mga Cat College sa OJTs natin, sina ZJ Morante at saka si Aldwin Andes. Good morning po. Mga nanay ng dalawa nating OJTs, good morning. At siyempre, sa newsroom, yan, kami lang ni Jen ang magkasama. Unika Iha, ayaon sa newsroom. Wala yung dalawa, yung ating kasama si si Sharon May, may inaasikaso. At saka si Nicole, may inaasikaso man. Mayroong training na inaattend na para po sa Sangguniang Kabataan. Yo. Okay, anyway, palagos po kita mga tugang sa paabot yung mga impormasyon sa mga misis na yaon po sa senda mga harong-harong sa kanya nag-asikaso. Nag-aro-aro, rekas-tekasan mga misis. Todo na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. And duman sa mga opisyalis niya to, mga tugang, magpuon po duman sa presidente hanggang sa mga opisyal kang barangay. Huwag tayong patulog-tulog sa pansitan, aksyonan problema ng sambayanan. At saka sa mga birthday celebrators pala, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga drivers na, ingat-ingat po sa huwag maneho. Alalahanin yung may pamilya naghihintay sa inyo. Sa mga kasama nating senior citizens,
Huwag masyadong malungkot ha. Gusto ko happy lang kayo. Pagkatapos, mag-exercise para hindi kaluwangin yung mga kasukasuan at kumain ng mga sustansya. Yun lang, sikreto natin para makarating tayo ng sanggatos. Karama. Bata ka na, daw din, diniskutur ka na kaagi. Ang lalaki, ang average na lifespan ka lalaki, life expectancy is 72 years old. Mga kabut sa Ang nangyayari. Anyway, duman sa mga kabuhayan tao, magpakaray kayo, magturul-tul na. Kung may mga namamati, magpahiling sa doktor, tangani pong di magka-problema. Good morning kay Doc Chris Yanan, dyan po sa Daddy's Angel. asin kaginawahan. Alright, dugangan na po ang mga istorya, mga tugang, para po sa mga dagdag natong impormasyon. Hali po dyan sa luwas this time. Nasa linya na si Karen Ala. Karen, good morning, good morning. Please come in. Hello, Karen. Hello? Yes, good, morning, good. Tabi, Director. Salamat sa Pirang Aldaw Tang Palua. Magkakaiba ng taan, sulamenting persona ni Governor Lugar Lasal, si Provincial Administrator Engineer Raul Irotal. Kanaling may paliwanag na kan gobyerno provincial kan Albay. Itong nagbutwa na issue na kulang na susubscribing grab asin baybay ang probinsya. Asin aputong katabi, Director. Gura no kasuto ang pinag-aaligar kan iba na mahal ng aggregate asin ang construction supplies o materials sige sa probinsya gikan sa pagpari PAC News Director Nabi ay nasa ikungan. Hello, sir. Good morning. Good morning po. Hello. Yes, sir. News Director. Ay, good morning po, Tabi. Morning. Sir, okay. Aloy na po ining talagang gusto mo ikaw makauron ta. Ikaw makakapagpaliwanag kayo. Parang nga digdi sa... Dahil na nag-supply kita ng baybay Buda Graba, boss? Nakulog pa sabi eh man. Nakulog pa. Actually, pag natabit, pinaluwas mo sa Facebook wall ko. Oo. Ika paluwas ka naman so mga stockpile ka mga permites. Mhm. Kung nagirumduman ko nasa 2.3 million cubic meter. Available to transport. Yan po, talagang nakuwari na yan, no? Mhm. Available na quantify pa kan sa tuyan enro, na-validate po yan. So, ready for delivery. So, dekwara ko nata sa may nagluwas na nagkukulang dito sa aggregates. Ayun. Iyan pala nakwari na ano, and then naka-stockpile. Naka-stockpile na po. Oh, ang Actually, problema ta, garo na ipig yes. papabakal. Ha? Garo na ipig papabakal, na ipig luluwas. Hindi pa mapakal po. Ay ko lang alam kung ano itong pigbabalita ninda. So, pero baga ay taram. Pero padagos mo po ang pag-request mga delivery receipts Mhm. as well as yung mga OTP, no? Ka mga permitis. Opo. Pala ka sa rungal daw topic, puros paluwas nga ni sa Albay. Mhm. Nakulo na kong pinirbahan. Sa rungal daw lang yun, nakulo nag-request po paluwas sa Albay. Mhm. Pasiring sa Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte, as well as sa Quezon Province and pasiring sa mga Visayas. Yes, pa. Nakulo po. So, ko arap po kung nata yan na may nagpaluwas kaya naroon ka na nagkukulang kita. Nagpag-ibuhag 12 classrooms. Tapos, makulang samantalang nakulong kitang stockpiles. Mhm. So, pwede naman po ituro sa inda kung saan pwede magkuha yung mga aggregates. No? So, tabangan ka sa tuwing endo. May Mhm. listahan man po kita kung saan na kung pwede magkuha Okay. yung aggregates. Ano po, ang sarap patabi, ano yan, Admin Rolly, is mahal na ang presyo digdi sa Albay, Kambaybay, Buda Graba. Ano po talaga ang umiiral na presyo na pigtutugutan mo kang probinsya? Yes, actually mga tatay, pinaluwas ko man so ordinansa Mhm. para mahiling man kang publiko ano dapat na presyo sa mga with corresponding mga aggregates tabi, iba-iba man, baybay, sand, boulders, Mhm. then pinahiling tapos sa delivery, first 10 kilometers, then sa pick up, yaon man tabi naman. Ayun, okay. So, Ang baybay admin ko na ano tabi? ang baybay, ang delivered po kan is mga 450 450. per 10 kilometer.
Yan, delivered na yan. Delivered na po yan, first 10 kilometer. Mhm. Check ko hindi ko masyado kung tama, no? Aha. Basta first 10 kilometers yung more or less yan, mga 450. 450. So, ang pick-up po is 150. Pick-up, kung sabihin, sa imo po ang truck. Duman sa source mismo? Sa source po, sa source. Sa source mismo. Ayun. Opo. Okay, so nga tatami na abutin sa mga 550, may 650. Sa indaw ang problema kay ni Tabi. Para po yan, kuminsan sa mga hardware, Mhm. siyempre may value added na po. Pag sa hardware sila nag-order, Mhm. may value added na yan. Siyempre, iba na pag sa hardware. Pero very minimal man ang board siguro. Pero kung just in case man Tabi, talagang nahiling na mahalon, Mhm. i-report mo rin sa kuya. Tapos naroon po ang resibo para may ebidensya kita. Mhm. Then, papailan na po case. Ayun, no? Kung may nag-hoarding o kaya kung may nag-overprice, Oo. di kasuhan. Opo. Mm-mm. At may diretso man ka ng provincial Oo. government. Yeah, Tabi. Mhm. Okay, so ano na po Tabi ang next move ta kainin Tabi ano yan? Kung dain hindi iruluwas iyan, may legal procedures yan ang na pwedeng kumpis karong gang gobyerno? Yes po. So, pag napatunayan na po na talagang nag-hoarding sinda, Mhm. siyempre, ikaw man po nagkakanigong kaso na pinitang i-file sa violator po. Mhm. Pero sa hiling ko man Tabi, dahil man po, no? So negative po. Parang imposible yun man po yan na tigpapaluwas tinda na nagkukulang kita sa aggregates. Mhm. Para nga sa kuya Tabi, kulang nga niyang demand. Kasi nakulong kitang stockpile. Mhm. So yan po sa kuyang objective, na gusto na po ipaluwas ang mga stockpiles kasi baka maging pasartos yan Mhm. duman sa area na pwede pang ibalik lugod sa mga river, no? River channel. Oho. Kaya mas dapat na iluwas ka niyan. Ayun. So, ikaw po kitang records Mhm. ng mga stockpiles po na na-compute mismo kang enro. Ayun. Yan po ang tigbabasehan ta Mhm. para sa mga requesting ta. Opo. Kaya tama po tigkatawang delivery receipts or OTP, kundi man po siyang stockpile. Ayun. Request po sila additional volume sa Mhm. tuyang enro. Opo. So yan po ang basis na para mag-issue yung mga delivery receipts as well as yung OTP. Opo. Si Rolly, pirana ko niyan ang natugutan kang provincial government na mag-quarry. Sandali. Kaya na dapat din eh. Siguro mga 50 na po. 50. 50. Opo, 50. Oho. Iyan so ang mga mga... ISAC tabi yan. Mhm. In addition duman sa mga ISAC, Oho. mga 15 po ang ISAC pa. So industrial. At Opo. ang industrial is 5 years po yan. Dahil man nag-expire din na 5 years. Mhm. So ito po patakot sila dahil man sila na pundo. Mhm. Inilan na po ang mga sisag. So nakabalik na po. Takol na po ang nakabalik. Malangan sa aga, kumakumbi naman po ang PMRP para i-deliberate po ang mga request for renewal. Siguro may mga 10 na magandang i-deliberate sa aga. Opo. Si Rolly, may mga clamor bagas o ibang natong kababayan na baka nga pwedeng magibong gipagi kang provincial government na mababaan pa ang presyo kang mga aggregates na tayaon nga rin gisalbay. Siguro, paano lang tatabi? Mhm. Kasi kay po ang iapit yan ang ordinansa. Mhm. Actually, itong ginibo tatabing ordinansa is way back 2020 po pa. Yes, yes. So, Opo. medyo mali. Kaya para sa kuya, okay naman siguro. Siyempre, we have to balance everything. Mhm. Yan na 150 siguro pick-up price. Medyo reasonable naman tabi yan. Iyan. Siyempre, hindi mga permitis. Mhm. Naga-negosyo man yan para kumita. Mhm. So, baka pag pinabataman, baka malugi man siguro sila. Ayun. Basta But ang anyway po, papadalanta po. Kung talagang kay Puan po ibaba. Ayan. Sa sanggunian po yan, sanggunian panalawigan, Mhm. kung gusto hindi met po ang ordinansa. Ayun. Si Rolly, may report na ba ang ang penrota kung pirana ang accumulated na income ta hali dyan sa quarry? As of this
December 31 tabi, nasa more or less mga 300 billions Pira po? income po. 300 billions. At 300 million. Opo, opo. Oo. Like now lang din ito. Oh. Listahan po kita kaan. Now lang din sa ano po, the files po. So, anyway, ito ko na lang kikuan kung pirang tawag ko sa Xerox. Opo. Nangali po sa po yung treasurer. So, Yes po. pati natandaan ko tabi, mga 300 billions po ang binarangaan Mhm. ng mga probinsya, ng mga cities, municipalities, and barangays. Yan, ito So, sa mga lugar na may quarry. Yes po. Tama. Not all municipalities ang ma-receive dyan. Yun. Kundi Depende po kung ano po sa barangay, Mhm. kung saan po located sa big quarry, Opo. 40% po yan. Then kung saan man po located sa municipality or cities, Mhm. may 30% po sila. So nakakompute na po yan Yes. kung kira naka-allocate. Download na lang sa po yung treasurer ang sa indang income o ang sa indang share. Opo. Admin Rolly, baka po may dagdag ka pong pangapunan sa mga kababayan ta. Kunya po na mga oras po na ni, mga albayano. Please go ahead po, tabi. Yes, rest assured po, padalos tama po monitor ang simple kabantayan ng presyo ng baybay. Kung may mga reklamo po kita, di po magduwa-duwa magtiti sa opisina. Mas bagay po kung may ebidensya kita para man mas may valid reason kita para mag-pakod or file ang case. Ini po mga violators. So, salamat, Tabi. Thank you very much po, tabi. Pa rin agad. Thank you very much. Yan, mga tugang Admin Rolly Rosal. PA, alam po, kasi ako pala, nag-inspection ba po kamo sa luwas, dinumanda sa alihindo sa aligadong operator na may taking quarry permit. Ano po sa action ta kayo ni? Ano po sa resulta ka na ating action? Yes, Mhm. Actually talagang dakol kami na found out ng mga fake receipts. Kang siyempre na reparo lang kasi po yung numunyana. Pero last year pa itong mga resibo. Kaya ngunyan, ikaw pa rin din sa mga resibo na found out pa. Eh gusto ba ako, accidentally na nag-surprise sa visit kita. So, talagang may nahiling akong fake, no? Actually ba ko fake, talagang ibang resibo, delivery receipts na ganito kaarok tinda. Tapos itong mga resibo na kuha ko, confiscate ko tabi para ipa-verify kararay kung talagang fake kita, halos parehas ka resibo ta. Mhm. So, talagang pinapundot na po ang operation kasi baka po mag-ilan sa yung operation sa mga reader banks po, pikakao na. Then below the elevation of the dike, no? So, kaya medyo pinapundot na muna ini. Actually, pinawad na ng show cause order ini para mag-explain kang fake receipts. So, pigalat na po sa simbag. Pero nevertheless, talagang nakotin the acta na may mga resibo silang iba, which is a violation of our ordinance. Mhm. Opo. Okay. Karen? Na lado ni Provincial Administrator, hindi yan, kan Provincial Government of Ablay, sa issue kan sa quarry materials. Yan na report, Karen Ana, this is the news. Thank you very much, Karen. Yung pala, kung mayroon kang truck, 150 pala ang pick up. 150 pala per cubic meter yan. Huwag may dala kang truck masadiri. Ano, barato man ang ganda, no? Kang init na naghahauling ako, mga 60 pesos yan eh. Ganyan eh, 150 ang pick up mo duman sa lugar mismo, no? Yun, pag dineliver na, yan 450 na po for the first 10 kilometers. Kinarga na so ano yan, pamasahe, di ba? Na yung pigreklamo tamal ngaya ang gasolina. Araw lang kaya tama di. Santo Domingo nga ning minalampas ning 500 garaw. Dahil nga ning 10 kilometers sinali duman sa pagkakuhaan. Iglugunon na. Pakarenin na, boss. Alright, mga tukang nagdatan istorya. Joshua James Bino nasa linya. Joshua, good morning. Please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Yan. Good morning sa mga paraan tabay.
tanganing matawan man nin simpleng kaugmahan asin onra ang mga lokal na paraoma Sir Mar digdi sa Daraga Albay pinagmaot kan lokal na gobyerno sa paagi kan Municipal Agricultural Services Office na magkaigwa Sir Mar kaining Farmers Day. Yung, parang kunyan na. Pero- Kunyan na aldaw man sa na yan? At Roger Tabi Sir Mar ngunya na maghapon Aha. kung sa itinerary pundigdi sa Daraga Covered Court ang mga paraoma sa munisipyo kan Daraga Aha. para makapag-enjoy, makapagkarawat-kawat, may mga papremyo, may mga kompetisyon para at least sa laog din sa rungal daw makapurpay ngalo asin makapag-enjoy man Aha. ang mga paraoma kan nasabing munisipyo sa pakipagoron kan DCGB News. Ano to, may parangusang kimais? Karon yun sa mga kompetisyon, Ayun. May kurod-kudan. may parango sa kimait, talaga, may isa. pasirigkatan magkudkod, Ah. may pasirigkatan maggisi kan dahon kang natong. Aha. May Dahil panarakulan magkaong kilada. Taday ki kunyan. Dahil supply. Ano? Dahil kunyan, reserbang malipot na tubig. Ayan na, yung mga farmers yan ha. Kaya sa mga kompetisyon ngunyan, Sir Mar, may, yun na yan, ngarab-ngaban si Mais, Aha. lalaki, babae, pwede mag-intra, May luto. luto-luto, may para parikasan magkudkud kinyog, Aha. may nagigibuwa kan gulay na natong, Oo. pasirikatan, may para pa sirikatan magtilad kipili, Ayan. na dapat na mapapasa sa pili. Aha. Ang problema, saro sa mga paraw, manatultog sa kuko, Ay. Napasala so dalagan. napasala sa tultog. Kaya, marita malistuhon man, asin may naka-standby. Ano ang pigtilad na? Anong MDRRMO. buwang na pili dyan? So, lagting na o may kunyang pa, may balat pa? Bagting na, Sir Ma. Lagting na sa sorsogang Aha. kaya na iling ko may balat pa. Kaya ito dahil mi na lasik yung pili. Yan pala, so lagting na. Kunyan, so, lagting na. Takasabanggi pa nilanta. Pinamanggihan na. Kung dahil pa ito mamaramal na sa ito. Pinamanggihan na. Di ano yan, may mga premium man yan, mga pakaraskasa na yan. May mga cash prize. Very good man, ano? May mga surprise pati sa cash prize. Aba, Muda, mangga na madaog, may premyo. may premium. Walang uuwing loan. Walang uuwing loan. Maghapon ini Sir Mar na aktibidad ngunyan sa mga mga fun games and tawtod na hapon alauna. Aha. Igwaman ki mangyayaring Farmers Got Talent. Ay, may farmers got talent man. Kaya Yan ko niyan, yan yung competition kung padarakulaan. pinapot ko kay Municipal Agriculturist Melgy Matosinhos. Ito ngaya, pang-pista man ngaya ito. Pang pista. Piko niya man ngaya, inda, no? Pangkagsawa man ngaya ini. Pangkagsawa man ini na skills kan mga parauma. Aha. Ayan. Pero igwang ko niyan, igwang agrofair. May agrifair tabi Sir Mar. In fact, sa gilid kan Daraga Covered Court, nakalatag man digdi ang nasa 31 na mga exhibitors. Ay, nakulman. 31. Mga lokal na paraoma as in mga farmers cooperative sabi ni Sir Mar. Aha. Naglatag kan sa indang mga presko as in baratong mga produkto agrikultural. Kombinasyon ni Sir Mar kan mga fresh produce kuda itong mga na proseso na. Yan, processed food. Ayan. Aha. Kaya dakol na mahihiling digdi mismo sa Tabangan Sir Mar kan munisipyo ining kadiwa ng Pangulo tabi Sir Mar. Aha. Nagpon ini kasudma asin madurar hanggang taod-taod na hapon. And ining Farmers Day, nagpon sa bagong alas 8. Asin madurar man ang mga aktibidades ngunya na dilog na maghapon. Ang mamundo lang dyan sa kadiwa ng Pangulo ta, daing bagas ade. Ading bagat. Daing bagas ta ang nagmamanyar pa lang ka yan, FTI, yung Food Terminal Incorporated, ang NFA taga-supply lang ng bagas. Correct. Pero ang nagmamanihar kang proseso sa pagpapabakal, yung FTI. Correct. Mala yan, ta nagkawaragas digdi,
Ta ang rason kulang da sa tao. Mhm. Kaya arog ka ng sakripisyo kan mga benepisyaring nasa vulnerable sector. Actually, Lunes, Sir Mar, alas 5 ang magahon. Oh. Alawa na supila, kan Iya mga ta. mabakal ki 20 bagas. Pinahunting ko baga kay Baby Angel so representative kang ano yan digdi sa Albay kan Ah. FTI. So namamahala pero taga-daraga nga ito daragin nyo ang ano ang style kang pagtaram. Mhm. May sistema pa lang dyan na dapat irehistro. Pero ngayon, pag nakarehistro ka na, dahil naman ikang pagbalik mong giraray sa sunod na simana, dahil ka naman marehistro, diretso ng pagbakal. Ang sabi nga ni Kaniba, natanda ngayon pag benepisyo na, medyo nadidipisilan ng makakuha. Iyo nga ni. Dapat ko ta, so makrikas na ta ang NFA, dakol ang baga sa bodega. Oho. Nagka-problema ang distribution pagkabot dyan sa FTI, ta may iba man sindang klase ng sistema. Ang nguya nga ni Sir Marcan NSA, sakul talaga magbakal kay itong 20 bigas so para mabawasan so stock Iyo. nila. Makabakal naman si panibago sa mga paraomang parol. Actually, yan ang supporpos ka yan kung nga tatapig lansar talaga yan na 20 bigas sa vulnerable sector. So, makabawas-bawas labang. Kundi, yan yung may sadiri man na napatakaran man sa FTI. Dati ka ito, dahil man nga pigregistro yan, ngunyan iguana. Iguana da ang database. Oo. Yung ginunon mo. Yan ko kadiwa ng Pangulo. Dapat, pero may kasabay ko tang bagas ta. Agricultural product man bagayan. Correct. Kundi, ang proseso pa lang, masurat ka duman sa FTI. Mhm. Na may intention ka puta mo yung araw ka magpapabakal yung bagas kung pwede. Pag tinugutan ng FTI, saka lang ma-deliver man sa kunyan. So, budiga. Medyo maka-stress man talaga kung halimbawa paraoma ka. Maray, may Farmer's Day. Ano pa? Igwa lamang na ano. Ikaw lamang nin maski sarong aldaw na pakonsuelo sabi Sir Marta. Sigun kay Municipal Agriculturist Melgy Matosinho sa Entreviuta. Kung mayor talagang katuyuan kay ni Sir Mar, kung matawan kay kaugmahan, ang mga paraoma digdi sa Daraga, siyempre namatik maninda na oral daw na sakripisyo kay ni Sir Mar sa pagtanom and iba pang mga bagay. Kaya dinaynian magiging pasistema taon-taon bigi ba Sir Mar sa Daraga tuwa ang selebrasyon Agsawa Festival pag February Pag September kunyan pista. pag September pista kaya magkasiriblag na mga manlaylain na aktibidad ang pinagdiling niya kan Agriculture Department digdi sa munisipyo tangani ng at least makahiringgian sa mga paraoma sabi Sir Mar kaya ngunyan libre ang pamahaw, libre ang pangudto, sundo taod-taod pa ang snack hanggang hapon sa matapos ang Farmer's Day ngunyan aldaw. At yan pala na pagkakaon sa udtog. Farmers Got Talent. Farmers Got Talent naman. Iba. Si Bugoy nga ni Nakarinyo. Oo, Nagkakanta sa nasa sa ibawo kang karabaw mo. Yan sikat-sikat na. Correct. Ayos. Malay mo. Malay mo yung discovery dyan. Okay, sige. Kaya tabi Sir Mar, ang mga ganap, live digdi sa munisipyo kan Daraga, Joshua Bino, PCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang, please stand by. Ma-post lang po kita for some reminders pagkatapos kang news break. And then after that, balik po kita sa mga istorya. Ay simbagon dito pong managarapot manungod sa veterinary medicine da Atabi. Digdi sa probinsya. Kumusta na da? Mamaya po, babalikan ta po yan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 4 minutos pasado alas Sa 11. DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Nagpartisipar ang barko kang Philippine Coast Guard o PCG na BRP tara sa Magbanua sa ika-14 na Multilateral Maritime Cooperative Activity o MMCA kaibahan ang Armed Forces of the Philippines as in United States Indo-Pacific Command sa West Philippine Sea o WPS kang nakaaging 2 aldaw. Parte kang MMCA ang serya ning ensayo arog kang communication drills, maritime domain awareness operations, tactical maneuvering, as in replenishment of sea oras na sinundan kang hot wash o post-activity assessment kang Pilipinas as in Australia. Ginibang aktibidad bilang preparasyon sa Rim of the Pacific sa pinakadakulang maritime exercises sa kinaban na gigibuhon sa Hawaii ngunya na taon. Sigun sa PCG, pinakusugman kang trayumpo ang pagkondukta kad ika-14 na MMCA an sa indang makusog na promisa na pakusugon ang strategic partnership, pakusugon ang maritime security as iniitaas ang level kang maritime domain awareness kang Pilipinas. Yan ang bareta kali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DZGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tukang balik po kita sa programa. Good morning, good morning, good morning sa mga late tuners po natin. And good morning po tabi kay Peter De La Torre, good morning. Kay Tess De La Torre Marchan, good morning man. And siyempre, sa tuya po ng mga suki, okay, Mading Cora Chaluse, good morning po tabi sa iyo Mading Cora na kantabay. Wing Ben Bones, good morning. At saka kay Don Miguel Chiel de Vera, good morning tabi. Si Benji the Pogi Hile, good morning. Since kita nabati kanina palang umaga di kita na shout out Pagkatapos si Gerald Aranya at saka si Ate Sally dyan po sa LA Drive, Gugon, Legazpi. Pagkatapos si partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruhan. Okay, good morning po tabi. Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia, good morning. Okay, bueno, mga duhan-duhan tan istorya alin po dyan sa luwas. Nasa linya, partner Alar Mario. Partner, good morning. Plus kami. Hello. Yes, go ahead. Salamat, partner. Massive clearing operation. Ang pinigibungon yan kan mga taga-Aleco.
pasiring digdi sa southern part kan Legazpi. Yan ang rason kung natata nag-brown out kasubago. Oh. Pasa na, mga mag-alas 9, digdi sa southern part kan Legazpi dahil talagang full force ang Alico team sa pagpurotol kan mga sanganin kahoy na nakakaulang sa linya kan kuryente, lalo digdi sa may area kan Taysan. Magpuan digdi sa may sitio Tagungtong, matataas digdi sa may Forest Lake, talagang yaon nakapila na mga service vehicle kan mga Alico linemen para i-clear an area. Kanya-kanyang putol kan kahoy, pigsundang, pigchichenso, parte ni kan clearing operation ganyan kan Alico dahil ining southern part pirming nagiging reklamo na brown out dahil may mga sanganin kahoy na dito ng paros-paros, uran-uran, may napikturan na supply kan kuryente. Anyway, at least an Alico, yaon naman sa pagtaonin aksyon kan expected maghapon ang clearing operation. Partner, ang mga nag-clearing, mga taga-Alico mismo? Opo. Kaninot maga, may kikontratasin ng para clearing. Negative man, mga taga-Alico na. So, service vehicle mismo, kan Alico, ang gamit ninda. And talagang dakol sinda tabi partner bako ng duang bihikulo kundi nagka-camper ang bihikulo na sa indang gamit digdi naka-standby ko niyan kanya-kanyang area digdi sa barangay Taysan. Yan partner, informasyon digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Mga tugang rangkada ka mga istorya na ito po yung dyan sa luwas. Good morning kay Attorney Jimbo Guerrero. Amigo, good morning. Nakantabay po si Atty. Jimbo. Good morning po, Tambi, sir. Diyan po sa imong bufete sa Kamalig. And siyempre naman po sa mga kababayan mga ka-farmers, so good morning po. May mga products naman na pwede pong bakalunod dyan sa Daraga. Supportan po yung mga local farmers Okay? And then, yun, nag-uurog masinda. Ngunya na maghapon, tigtawang po ng panahon kan lokal na gobyerno sa bagay po ni Mayor Vic. At saka kang, Agriculture Department kan Daraga na mapaugmaman sa mga paraoma. At least magkaiguaning sarong aldaw na break. And then magkaiguaning kaurugmahan para po duman sa indaman na pag-unwind sa padagos na kahaditan. Sabi nga ni 14 milyones na ang damage mga tugang sa tuya po ng mga mga farmers. So sa inda mga produce nasa 14 million na ang estimate mga tugang kang DA and it's still counting. Di ba? Arog kasubago nagura na kasubanggi. Nagura naman yung kaabo diyan po sa may parting Kamalig. Dirimati na naman sa iba na mga pananumta. Kailan kayo matapos ito si Mayon Volcano, Alright, mga tugang, may nakapararapot sa tuya, manungod po duman sa College of Veterinary Medicine. Diyan po sa Ligaw. Dakulang tabang ay ayan, tagarong ngayon nagkukulang kitang veterinaryo digdi sa tuya. Tapos nga, nagpapaadal ngayon pang veterinaryo, madumang ka pa ngayon sa, sa Ilocos. Sa bilog ng Pilipinas, 19 man sana pala niyan. And sa mga pinakang mayor na pigko para rumanan, duman, tabantong da ito Ngunyan, mga tugang, naramdaman ko kan termino ni Congressman Didi Cabredo, may ipinasar siya mga tugang na sarong bill and nakan 2021. Pero kan 2023, Disyembre, pinirman po iyan mga tugang kang presidente kang Pilipinas si Ferdinand Marcos Jr. bilang sarong lay, naging saropong Republic Act 11973. Nang katuyuhan, mga tugang iyuan makapag-establisar nin saropong College of Veterinary Medicine, mga tugang, sa paagi kang Bicol University sa Ligao City. Ayan. Di, kung nilingon ta,
dakulang katabangan po talaga ini, and ang sabi nga ni, dakulaon sunaging papel kayan mga tugang, may pivotal role na nangyari po sa pag-establish kang College of Veterinary Medicine sa Ligao, si Congressman Didi Cabredo. Talagang, yan, sa inisyatibo niya, na dating House Bill 10203, tinawan niyang prioridad and naging instrumental po para makakuha ng pondo, as in yung land donation na materialize para po sa proyekto. Tang lote, mga tugang dinunar kang lokal na gobyerno kan Ligao. So, naaprobaran sa House Committee, tapos naaprobaran mga tugang kang presidente kang December 2023. So, na nagsisiguro mga tugang na ang nasambit na lay magsusustinir kang veterinary medicine program sa Bicol University sa pag-ibig padagos na pagbulos ng pondo o funding support para po sa hali po sa national government. Ang aram ko, ongoing ang construction po kayo ni mga kaibigan. Ongoing ang construction, and may budget ini na nasa 250 million. 250 million pesos ang budget na sarong dakulang investment mga tungang for animal health. Diba? Diyan po yan sa Barangay Tuburan. Ayun ang Barangay Bay. Legazpi City, Ligao City. Iyon po yan tabi, adi. Ang sabi, ang gigibuhon duman, mga tugang, duwang 3-storing academic building na dedicated sa high-tech lecture halls and specialized laboratories, tapos sarong veterinary teaching hospital na hands-on facility kung saan sa mga estudyante ma-practice kan real world mga tugang kung paano ang pagbulong. So yan, diagnosis and treatment po yan nagigibuhon duman. So yan, 6 years pala yan 6 years Doctor of Veterinary Medicine. Ngunyan, nagkupo na po yan, mga tugang, initially, nagkupo na yan, dyan po sa Ginubatan. May nag-ireskwela na dyan Sa Ginubatan, BU Campus, mga tugang, may nagkaklase na po dyan na initial classes na pinag-inisyar and pinag-akomodar mga tugang dyan sa Bicol University College of Agriculture and Forestry. And then, mga tugang, eventually, kapag natapos na, ito po na permanente nilang magiging harong para sa 6-year, Doctor of Veterinary Medicine, di malilipat sinda duman. Ayan po tabi, talagang kunyan, dakulang bagay man na magagawa ng siring ka digdi po sa tuya pong palibot, tangani po na, digdi na sana, nasa probinsya, dahil na magasos pa ng kadakol, makaka-ekonomiya, pagkatapos magdakol man sa tuya po ng mga kasurog, pagabot po dyan sa pangataman sa mga hayop, mga tugang, dahil nga ni sa medyo ngaya kulang ang mga veterinaryo dahil ngayon natatawang kimaray na programa ka mga LGU sa tuya pangataman sa mga kahayupan. Pagkatapos siyempre nagdadakol man nga nag-aarataman ki mga ayam, mga pets, kadakol nga yang pag nagyang kay sa dahil dito man lang ang mga may klinika hindi mahal nga ya. Di ba? Di abangan ta po yan mga tugang, basta sabi ka ng kansatuya pong Bicol University President Paragos po yan na pinagtututukan tangani po na magkaigwana mga saro pong eskwelahan para sa veterinary medicine ay ka na madalagang paduman sa Ilocos. Digdi ka na sana. Digdi ka na sana. Bicol University College of Veterinary Medicine diyan po sa Ligao. At sabi nga ni, pag ini po dako lang nakagraduar dyan, di dako lang bagay yan para sa tuyang. Ayaw. Alright. So, yan po sa mga naghapot. Yan po ang ongoing pang construction ito. Pagkatapos, hindi po kung
ano yan, yung naging problema kang inot, so agihan nga ya. Kaya natraso nga so padalagang kang konstruksyon kanta. So pag-agi ka mga materyales, sinarado nga kang pinar. So agihan, yun o. Sinarado nga ya. O, kaya yan po, mga tugang, may problema. But anyway, sabi nga ni ka, napapag-urunan na, nagigibuan ng mga paagi po yan kung paano. Ang importante po, pag uminandar na yan, saroon na naman na branch yan kang Bicol University, saroon na naman na college kang BU, na dedicated mga tugang para naman sa animal health. Di ba? Taigwa na kitang para sa agriculture and forestry, diyan po sa Bicol University, Ginubatang Campus. Di ba? Sana mabuhay giraray so Bicol University College of Fisheries. Mapadakol pakimaray. Magdarakol ang mag-reskwela manungod kayan tangani po na preparasyon sa yung food sustainability. Di ba? May mga eksperto kita na maatamang gusto yung mga alagang hayop. May maatamang gusto po ng mga pananum na mga kahoy, prutas, pagkatapos mga high value crops, pagkatapos igwaman ng mga taman sa fishery sectors natin. Yan, mga nagkapira pong mga bagay na dapat na aksyonan. Alright? O mga kababayan, pasiguro pirmi ning face mask. Kung may diferensya sa mata, may goggles dapat. Diba? Tangani po na maibitaranta. Iyan po na maraot na epekto sa salud. Kaya po na masisingot mong abo na ipiparos mga tugang kapag nagkaigwaning dakula na volume ning plastic density current so yung ozone. Minaalimbu kay binaalintuto mga tugang abo and kung pasahin so paros duman yung pipalid. Kaya nga ni kasubagong aga may ipinaluwas si Mayor Kaloy na baldo kan kamalig na so mga apektado nga kan asphalt dayon ng eskwela mag-coordinar nga ya duman nga sa mga heads nindo. Di ba? Iyo po yan ang mangyayari mga tugang. Kaya kung abuton ka ng alanganon dyan dapat igwa ka pirming pasiguro sa bag mo nanganing may mabubulnot ka tulos. Kung pwede 95. Tanganing di talaga makalaog yan. Takon minsan surgical mask, pwedeng pumasok pa yan. Kaya nga ang recommended ta kayan sa mga day pa yan, day pa usong yan, N95 na yan. Kaya ito, pag nagtuga, dumog na panyo, dumog na labakara, o dumog na bado, yan ikag mo dyan. Pandipinsa mo mga tugang para dahil makalaog. Tama, siyempre pag dumog, matatarap duman so abo. Pero pag dry yan, talagang pwedeng pumasok. Habang ka ng respiratory disease. Ingat sana po tabi sa mga kababayan ta. At saka sa pagdadrive, ingat man tabi. Para duman sa mga kababayan niya to. Talagang sakripisyado kayo sa mga pananom. Tama init yan. Pag day tulos na halian, was out yan, may problema kita. Magkakarala pa talaga. Siling ka na inot pong nangyari. Na bata na sa pa sana, vegetative stage pa sana, nadali na. O di, paano mo ito mapakinabangan? Dahil na. Di ba? May nadanyaran na mais, may nadanyaran mga tuga na kadako lang high value crops, nasa 13.8 million. Di ba? Tapos nasa 400,000 mga tugang yan. So sa tuya po ng mga sa fishery sector. So mga nagkakaradan man da susira. Daman sa senda mga pispan ka na bagsa kaning abo. Kaya po ingat kita kung nagagadan sa mga hayop, susira, nagagadan. So paano nagagadan, kita man ng mga tao, dapat maggalikay po kita kayan. Ilikay sa respiratory disease. Okay? Alright. Good morning, Papa Mar. Sana ngaya mapundo na an mayon volcano. Tabatasin ng iriwal manugod sa quarry. Basta po yan, diba? Sa mga kababayan nato, magpasiguro sa na magsunod sa mga autoridad. Okay? So mga nasa 7 to 8 kilometers extended permanent danger zone, nakapreparar sana. At kansaro nag-aga ko dyan sa dyan sa likod, dyan sa may party kang buyuan. Nag-agi ako dyan, pagali dyan sa may party kan Ace Hospital. Dyan baga sa, sa likod kan Linyon Hill.
Diyan ako minagita na sorbyon talaga ini. O dahil ta na yung mga kapulisan ta diyan sa Buyo Anigwa na mga naka-standby diyan duman sa tinampo na palaog duman sa Duterte Highway. Ha? O de ang sabi baga ni General Miranda mapagibo na daaning kunyan, mapagibo ning permanente. Tanbulkan nga ya, permanente man andyan ay mga naghahali. Bako mo day bang itotoong araw nga kampig sabi nga ni Muka na uto lang nga sa nailipat na nga sumayon bulkano sa Naga. Day man po ito totoo. Yaon na yung bulkano sa Albay. Kung permanente nga yan, dapat nga permanente man nga ang outpost ng kampulis. Tangani na di na magparakaram-karam pa na manubli ning tent, as in manubli ning kung ano pang mga bagay. Kundi kapag may emerensya pwedeng dumalaga na tulos, may dudumana na, may sisirungan na tulos, antimano. Ayan po ang mga ano yan, looking forward na mga plano mga tugang ni General Erosito Miranda para po sa mga kapulisan natin. Talaga pong minasakripisyo mo na sa tuya po mga kapulisan. Diyan po sa palibot 6 km permanent danger zone yan radius, sabihin sa palibot, Kambulkan mayon, from the crater to 6 kilometers, dyan sin naman dahil dapat na magralaog dyan. Di ba? Kundi, lalo na kung araw kayan na may nag-uuson o kaya nagkakaigo ng pyroclastic density current sa Miisigali, Bungagali, pagkatapos ang pinakarayon niya na inabot, dyan po sa Basud Gali, nasa 3.8 kilometers na ang inabot kang uson. Iyon ang insinaggudan. Kaya pasiguro sana po kita. And then manaka-naka may mga Strombolian. Garuduang aldaw na may Strombolian na pagtuga na mild sana tuwing madaling araw. Di ba? Ayun, so may mga naglalasik-lasik na mga materialis, mga tugali sa bunganga. Pero wako pa masyadong makusog. Konti pa lang. Kundi siyempre yan, nagkakaigwa na po ning padagos ang pagluwas kang lava, mga tugang dyan po sa sa bunganga, Sigambulos, pasiring po dyan sa mga major river channels na naunang bitan ta sa southeastern quadrant, mga tugang Kambulkan. Basta pasiguro sana, ingat sana po kita tangani pong di kita madiskuido. Alright, mga kabayan, duman po sa mga mga estudyante, asin sa mga nagkapirapang mga kababayan ta, magpakoros, mamaya mayroon pa yata nga po para po sa Ash Wednesday. Simula na po ng Kwaresma. And then, susabi baga na ngaya, ang Kwaresma ngaya, kaya ang Ash Wednesday ngayas, kasabay ngayon sa Ramadan. Dahil po nalawas ngunyan sa Ramadan. May pinaluwas na pahayag mga tugang so mga nasa Muslim community na ang Ramadan, mga tugang, sa agama poon. Tayang palan, tigbabasi sa pang nagpasirip ang bulan. Dahil nagpasirip sa bulan ka subanggi, kaya dahil nalawos ko niyan. Di ba? Kung magpasirip dyan na banggi, subulan, di sa aga na, sabi nila, sa aga na ngayon mapoon, ang Ramadan, yung 40 days. 40 days man yan, na fasting man hindi ka mga Muslim. Diba? And then pag kataas kang 40 days, yan na po yung speak up po na Idil Fitir. Yan so pigdideklara mga tugang na holiday, ang Idil Fitir. Yung pagtapos kang Feast of Ramadan. Yan ang po tabi mga kababayan ta. Okay, doon sa mga tagapagantabay niya to, padagos lang ang pagantabay ta ka mga sitwasyones po sa palibot. And then ang mga mainit na mga pangyayari po ay iyan na mga pinagtututukan ngunyan diyan po sa kamera ay iyan po na kunyan mga pagsulong kan mga dapat niya tong mapakinabangan. Mariray man ini na sana mangyari. Tadati bagay na kita ning subsidy, yung lifeline subsidy. Pero ang sainda po para sa kuryente ang sainda sa naman na beneficiaryo dyan so mga 4-piece, di ba? Na 100 kilometers, 100 kilowatt hour below, yan po tabi, nakaka-diskwento po sila sa pagbayad.
Pero ining pigsulong na bago, mga tugang, pag naka 135 kilowatt hour ka, or mga, ang bill mo, mga tugang na magsobra sa 2,000 pesos, malilibre ka na sa pagbayad. Abaan, ano eh. Paano na? Sana mangyari lang. Alright? Okay. Papa Mar, masira mong baga tikoy, ay ata na. Kadakol na pwedeng paagi pagluto ng tikoy. Pwedeng i-steam. I-steam para lumumoy siya. Tango niya, mabakal mo, garo nga espirma. Sabi ko, garo nga espirma mo. Initin mo yan, i-steam mo pwede. Or, pidasuhon mo, palangoyon mo sa bunay, pritosan mo, arog kan, pigtaw sa muya kasubago ni Casey Jusa. Salamaton, nakatana ang gaya kitikoy. Piniritos, mga tugang na pinalangoy ngo na sa bunay, sa scrambled egg, pinalangoy naman tapos sa kaprenito para masarap. On pwede man, mga tugang na pakahiwaan mo, patuson mo sa lumpia wrapper para crispy outside, sweet and sticky inside. Yan naman na mga bagong sistema kang pagluto kang tikoy. Maraming salamat sa mga nagpatana ng tikoy. Yan, mga kababayan, good morning po tabi. Ang oras na to alas 11:30 na ning pagka-morning. An oras hatod sa Indokang. Tanduay, celebrating 170 years of ROM excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax.
Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mar Villar. Alright, mga kabayan, balik po kita sa programa. Ngunyan po na pagkaagang ini mga tugang ning Miyerkules o yung mga devotees ni Mother of Perpetual Health, don't forget to attend the Mass and share on the Venus. Alright, salamat po mga tugang kay Municipal Provincial Administrator Rolly Rosal. Ayan, duman sa naitaw sa tuya mga tugang na kunyan. Listahan kan mga naging revenue and disposition mga tugang kang proceeds hali po duman sa buwis sa sand and gravel as in iba pang quarry resources. Ayan, magtabi. Adalan tayo ning maray. Adalan tayo maray. Dahil lang hindi specified kung ari ng mga barangay na tawan. Basta, diyan kuya sa ano yan, sa revenue sa quarry, ang barangay igwa po ay nakairasa na 40%. Halimbawa sa sarong munisipyo igwa nin natawan nin permiso na mag-quarry kung sa ina barangay ito na amo ta kalimbawa sa San Isidro, sa Santo Domingo, kaya nga sa Fidel Sortida, o yan so mga makakaresibi na barangay kang 40%. That's in the host And then siyempre sa Santo Domingo, mga tugang, munisipyo, igwaman niya na share na 30%. And then yung 30%, mga tugang, igwaman na share kan ang kunyan sa tuya po na provincial government. Ayan po. Basta kasaba ko nababanggit baga na as of ano yan, November 30, nasa 342,612,743. Yung total monthly generated collection. Hali na yan sa gabos na. Tapos ano yan, so collection kasarabi na sa mga multa palan. Pero kung suwali sa naman sa tax kang quarry 307,954,000 kan nakaagi pong Nobyembre, and then Disyembre may tentative na report na 147,366,750. Ayan po tayo. Darakula ang mga nakukuha pa lang ka mga barangay adi, kan munisipyo. Dakula. Kula man na ito tao. Di ba? Sana magamit mo sa tama yan, mga tugang. Okay? Ayan. Ngunyan po tabi, mga tugang, so mga kababayan ta, because of padagos po na pag-itaas kang presyo kan mga produktong petrolyo, nakasunod igwa na naman nga ni. Dahil na nakatios mga tugang, so kunyan, so sa tuya na mga drivers, so mga driver, mga tugang, dahil na nakatios, huminagad na ning, ano yan, huminagad na ning request sa Land Transportation Franchising Regulatory Board. Nagkaigwa na ning petition sinda na kung pwede magpa-autob ning ano yan, provisionary increase sa pamasahe, particular na ba nabitan hindi jeepney, na from 13 pesos dagdagan na yung piso maging 14 pesos ang minimum.
Mapagal na ngaya, makulog na ngaya sa banks. Mapagal na ngaya, makulog sa bulsa. Pero may yang lo ngayang bulsa mi dahil sa sige na ngayan langkaw. Imagine yung diesel is nasa 8 beses na nag-itaas, magpun kan Enero. Pun kan Enero, hanggang hapon, kasudma na Martes, nasa 8 beses na mga tugang na nag-umento ang presyo ng produktong petrolyo kaya kan diesel. And pang-anom na beses man pag-abot mga tugang sa gasolina. Di, natural, pag nag-increase po yan, madudugangan su gastos sa operation kan mga tsuper, asing kan operator, para dumalagan mga tugang sa indang auto para mag-pick up ng pasayro. Habang nagdadagdag sinda mga tugang ning gastos para pang krudo, para dumalagan ng sa indang mga auto, dahil manag-iro sa pamasahe. Kaya nagagad na. Ang sabi ka ng LTFRB, makondukta na ng weekly hearings. Simanal ng hearing ang gigibuon kan LTFRB para po dangugon ang mga lado kan mga tsuper kan transport group and din dangugon man sulado mga tugang kan mga mga mananakay, yung mga commuters ang sabi ka nga LTFRB dahil mga pwedeng tawan mo sa naning pabor so commuters, tapos maapugan nga sa mga drivers and operators. Dapat nga balanse. Kaya yan, hanapan ki win-win solusyon. Tabaka nga kung linang kaunta man nga piso, agad man nga kinagdag na sweldo sa mga para mga obrero. Yeah. It's a never-ending story ang aragadan. Yeah. Di ba? Iyo yan, babalans yung databi kung kayang itao. Kung ilingon mo, dakulao naan na itaas mga tugang sa presyo kan produktong petrolyo. Sa diesel in particular, dakula na nga na itaas halos magpuro-parehas na nga ni kang presyo kang gasolina buda so diesel parehas. Dati kayo ito sigang barakal ta kay diesel, barato nga ya. Nganyan ka magkapantay naman sana. Di ba? Kaya, ngaya, dangugun tayo, hiringon ta ngaya kung ano ang mga pigahagad. Yan ang pigahagad po is provisional authority na magdagdag nin piso sa kada sa pamasahe. 13 pesos ngayon dati, gibunta na ngayon kunya. Gibunta na ngayon 14 pesos. Yan po so kahagadan, mga tugang kang mga mga jeepney operators and drivers na provisionary. Kung sabihin, kung magbaba, pwede man diyang ibaba. Pwedeng mag-order man so LTFRB na ibaba na nagababa na ngayon sa presyo kang produktong petrolyo. Pero sa ko, dahil naman mabalik sa dati. Iyon na yan, mantinido na. Mantinido na. Okay, o dugang tan istorya, po dyan sa luwas. This time, Baby Angel Mustasa nasa linya. Baby Angel, good morning dyan sa imong area. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa tuwing mga paraan sabay. Ini, araw ka ining oras, imposibleng dahi ka pa ng God. Today pa, Sir Mar. Today pa tapos, so... Ang yari, magpapasman Okay lang, Sir Mar. Trained man baga kita dyan. Sa bagay, sanay na kita ganda, naman kita bigtalaban. Yes, Sir Mar. Okay. Naman, kaya kang pinatong. Oy, haing ka ngunyan. Actually, Sir Mar, yaw na ko digdi sa pag-iimbitaran, singarong aktibidad sa Philippine High School for the Arts. Digdi baga, Sir Mar, sa sarong kapihan sa PIA Albay. Katakon ini, Sir Mar, pag-iimbitaran kan Philippine High School for the Arts saan mga Bicolanong nasa grade 6 asin may interest, Sir Mar, sa arts na mag-apply asin mag-audition sa gigibungo na annual nationwide search for young arts school. Sa nangyaring sa nagpapadago, Sir Mar, nakapihan sa Albay ka CIA,
sinabi ni PHSA Director Professor Jose Greg Zuniga na mandato ninda iyuan mahubog ang mga talento, kultural asin tradisyon kan lambang mga Pilipino. And igod Sir Martin pigaapod na mga art discipline ang mga interesadong mga estudyante ang pwedeng mamili or kung may mga chain na Sir Mark kung itong sa ballet, folk dance, music, theater and arts, visual arts, creative writing at iba pa. Ang audition, Sir Mar, ang gigibuhon sa Biyernes dyan sa Bitano Elementary School asin kay puha na ipreparar iyuan photocopy ng birth certificate, application letter kasabay itong suman iba mga certificate kung igwaman. Siyempre, Sir Mar, ang kay puha na ipreparar iyuan na mga piyesa na gagamito ninda kung halimbawa sindaan mga kanta. Siyempre, of course, itong mga gagamito ninda mga piyesa, mabayli, sa mga magagamit ng mga musical instruments na kay puha na darahon ininin personal. Ang midbid baga kaya Sir Mar na eskwelahan iyo so precise about ini sa science and technology. Igo pa lang kay ni Sir Mar na para naman duman sa mga interesado and talagang into performance, mga theater ngaya, pagkanta asin pagbaile. Ang kinagayunan Sir Mar itong mga ma-apply asin makakapagpasartiki ang pwedeng pagkaaga, iguanin audition, and then pagkahapon, duman sa mga kapasara sa audition, gigibuhon Sir Mar itong written examination. And then kung kamo ang nag-qualify dyan, kantidad 350,000 pesos ang kada taon Sir Mar, ang pundo kada aki na malaog duman sa PHSA sa laog Sir Mar iyanin 6 na taon. So basically from grade 7 sagud sinda na magraduar ng grade 12, igwas sinda ni nakabilugan na 2.1 million pesos na budget. Sakop kay ni Sir Mar ang 3 meals a day, istaran, mga equipment na nakaipuhan, asin iba pa. Ang yung nagiging Sir Mar na nagpapatunay considering kaining magayon na epekto at the same time triumpo man kaining Philippine High School for the Arts ining MDRMO po baga Sir Mar kan Bakakay, si Sir Brian Berdin. Yan, Sir Brian, anong sabi? Sa papaliwanag na Sir Mar na dakula nga ni ngayang chance sa ini para duman sa mga kaatian na talagang may mga talento pag-abot niya sa ballet, sa folk dance, music, theater and arts, as in visual arts, creative writing, as in iba pa dahilan ta mas mahuhubog ang sa indang mga talento provided niya na daiman niya giisipon ang sa indang pamilya dahilan niya ta gobyerno ang mapundo para sa inda. And ang kinagayunan man Sir Mark dahilan ta kumpara baga duman sa mga nakasanayan sa napag-ika-eskwela kan gobyerno may certain length main service kumperang taon niya matrabaho sa gobyerno. This time, Sir Mar, hindi pa naglaw ka digdi sa PHSA, wala ka, Sir Mar, ibabalik sa gobyerno. And kay puhan mo sa nang tapuson man, so dapat na 6 years na yaong ka dyan sa PHSA. Kaya sa mga interesado, Sir Mar, dyan sa Friday, February 20, gigibon ini dyan ang audition as in itong written examination na sa Bitano Elementary School sa Barangay Bitano, Legazpi City. So yan po Sir Mar, ang mga dungan po pong informasyon halos sa luwas, Angel Mostaza, DCG. Thank you very much, baby Angel. Yan, mga dugang na itong istorya halin po dyan sa luwas pagikan Mega Force Patrol. Baby Angel Mostaza, nakatindir po duman sa kapihan sa PIA. Alright. Duman sa mga kabarangay ta. Good morning po tayo. Ano nga yan ita naglangkaw ang bagas? Yari. Naglangkaw ang bagas? Ang presyo na ako ang bagas naglangkaw. So mga padjakers nagreklamo na pangyari. Good morning kay Joel Barameda dyan po sa Bakakay Albay. And then siyempre kay General Rania, good morning. And then siyempre sa mga kababayan po niya to, mga tugang si Sir Noel na Bismonte and family dyan po sa Bakakay, si ringman si Atinits na Barcenas and family. At saka ang mga Baranda family dyan po sa San Pedro sa Bakakay. Good morning, tabi sa Indogabos. Salamat sa padago sa pag-antabay. Alright. Duman sa mga taga-Bagantabay po niya to, nagharanda na naman ang sa tuya po ng mga kababayan para mag-uruli. Digdi po sa tuya pong lugar. And ang sabi, pigpapakarahin ang tinampok. May marching order mga tugang ang DPWH Secretary na
bago matapos ang Marso. Dapat ngaya tapos na iyan ang mga pigtatrabahong pagpakaray kan tinampo, partikular ang Maharlika Highway. Aba. Tangani ngayang diretso ang biyahe kan sa tuya ng mga ano yan, mga mauruli. Durante kan pag-obserbar kan Simana Santa o kan mahal na aldaw. Oy, good morning kay Primoy German Bibar. Yeah, good morning Tabi sa imo, architect. At saka kay Chaliling. Good morning Tabi. Ha? Sila man kay Gemma, good morning. Alright. Okay, duman sa mga ano yan, ng kababayan natin, magkunyang kita, pasiguro, digdi po sa pag-arabutan kan mga bisita. Ang sabi nga ya, kapag dakol na tao, magpasiguro kita na mag-face mask, magpasiguro mga tugang kambuhay ta kontra sa respiratory diseases. Ayan po tabi. Bako lang may yung bulkino ang pigpasabot tatanidan kundi pati na ining pagparadakol ka mga ano yan. May nagkakabilas namin na irila nga ya. Di ba? Kaya dumang po sa mga kabayan ta, pero misa nang pasiguro kita. Okay, ang sabi, dapat nga ya, pag Holy Week, dahil ng mga reklamo man nungod dyan sa mga pig-reblocking, pati tarapuso na yan. Tanganing yan, pagkatapos ka yan, sa mga gigibuhan naman ng mga trabaho, partikular sa Maharlika Highway, ang sabi kan sekretary kan DPWH, dapat nga ya, so sa standard kan ASEAN. Standard nga kan ASEAN dapat ang gibuhon. Kaya, dahil nga kumatugot na itiwala nga sa mga small time, sa mga saradit na mga kontratista, kundi sudakula na nga talaga. Na kaya nga yung pumadalagan nga ki makaskas kan sa indang mga patrabaho. Ano mga kunyan. Pagkabot sa Maharlika Highway, yan nga sa kuyang kagustuhan dyan ang ordin ko na dahil na ipagtiwala sa mga saradit na sige nga sa naan tripak-tipak. Makuha nga kisarong major contractor tapos nga may mga masubcontract. Yun na nangyari mga tugang na nagkakaproblema na. And then so kaunasan kan iba na sindanas na pirmi ang gana dahil naman lugod na asikaso gabuso project na ginanahan ta kulang sa trabador. Ang gigibawi palis-palis sa naman. Ngayon may patrabaho sa Ginubatan, nag-around duman, iwalat sa patrabaho sa Legazpi. Walat kinuwang tao sa ng palapala dyan, anak ng tinapay. O yan, dahil na yan pwede. O sabi ka ng sekretary, mga tugang ng DPWH. Dapat yung hamanunaan. Korkas-kas naman. Ang sabi, ini po na Rawis and Bigaa road section, bago na matapos ang ang Marso, tapos naman yan. Kasud ba na ilig ka sa banggi? Nagbuhos dyan. Gano'n nga, nasinaw-sinawan ko si gobernador. Nayaon dyan sa may parting yung kanrawis, tag-iling. Maski banggi, nagtrabaho. Mga to, pwede man palang gibon, maski banggi magtrabaho, magbuhos. Tangani po na matapos naan. Talagang sakripisyado na. Utong sa bigaan naman, dakol pang medyo putol-putol tapos mabalyo pa sa ibong, di ba? Okay, medyo mataod-taod pa sana maagyan na tulo siyan. Tama na yan sa ibong na parte, ano ba? Yung tuo, yun po so medyo yan, may mga pigsimento pa. Inutan nila, tatrabaho na yung tudos, araw kang pigibot dyan sa Rawis, liso-liso. Tagani na inaapit na penjente ka subanggi, sus basta lang gan inabot ka dyan ng rush hour, abot ka ng siyam-siyam. Kaya papaagi bagay sa iba, igwa ng markings dyan sa pagabot mo bagay dyan sa pakalampas mong bulangan. So bago ka magtiko mga tugang pasiring dyan sa pawa, igwa na nakabuktak dyan na dakulang karatula na nag-instruct naman sa mga private vehicles sa dyan na mag-agi. Lalo kung rush hour. Matugan yan. Babalda ka, dumana sa Bigaa, sa may Forsam, gasoline station, sa may Layag baga, dyan na restaurant, dyan ka mabalda.
pag diyan ka nag-agi, mga dugang sa area na yan. Kung ali kang 3rd district, pwede ka nang bumagtas dyan po sa ano yan. Sa kalsada na pakalampas mo baga sa pakalampas mo dyan sa Ace Hospital, dire-diretson mo sana yan, balda ka na duman. Para makalikay sa Halaba. Na talagang pag dinimalas ka dyan, anlinya kan bikulo, binaabot hanggang dyan sa may Bulangan, kan Rawis. Then iriruan. Di ba? Maabot ng mga 10 hanggang 15 minutos o baka pag dinimalas ka mga 30 minutos pa. Kaya po ayan naarin daw ngayon ni matapos. Dabi ng sakripisyo ng mga estudyantita. O sana matapos naman agad. May mga panuga na baga. Kinauron kan gobernador, kinauron man ni Mayor Isam sa kontratista. Norin mo talaga ni matapos. Sabi kay Mayor Isam ngayon bago mo matapos ang Marso, end of March, kaya tapos nang in time nga for the Holy Week. Hopefully, matapos na talaga tamo. Nag-init-init naman. Tayo naman masyadong makusugan ng mga oran. Pet-pet na maski banggi, pigtrabaho. Basta tol-tol sana. Yeah. Sumisklada dahil pagdayaon. So, yan? So, papatungan kan semento dapat pantay, dasok. Kundi, kung anong nangyari kan taong mga pison mo niya na pigpapadalagan dyan mga tugang so rollers baga. Saradayuto na. Dahil na nailig sa darakulao na pison. Saradit na, pasalit ko niyan. Ang mga pison, mga to na nagdaragan dyan po sa kunyan. Sa tinampo na pigigibo. Bata, National Highway yan. Marlica Highway, ang pison mo sa dayuton. Anong paano madasuki marami? Di ba? Okay, paano kayo mga kapatid? Palagay ko, panahon na para kita po taga Ruiz-Kirdana. Oras di Piligruna, tangani po na magkaigwa na ning asikaso man so mga kababayan ta. Medyo kumakalam na rin siguro ni Papa Mara. Okay, sa indo po ka boss, I think this is all for today. Para po sa mga kababayan ta, wala na ba tayong na-miss na mga pagbati ng ating mga kababayan, mga kasama sa tuya pong programa, ngunyan po na pagkaaga. I-check natin bago kita magpaarang mga tugang ngani po na dahil kitang utang. Ayan. And, wala na. Wala na. Okay na. Clear na. Nabanggit na lahat mga tugang ang mga kababayan ta. Ayan. Ay, Sineta Anyo Nuevo, good morning. Phil Balya, good morning. Okay, yan po tabi. Peter De La Torre, good morning. Sa Sites De La Torre, good morning. Sige, mga tugang, paro na po kita. Tabi, abangan na po ang masunod ang tambalang Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee sa Bareta alas 12. Para po kabilang na tropa, ako po si Mardela. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Horacio Imperata